Тахана всероссийский день субботника ду, 29 апреля. Ша мукъа вайга гӀалахь, вайга гӀалара бахархой иштта ара а белла, шуна ма-гарра, гӀалахь субботник шу дӀайолуш, гӀалара бахархошна Дела реза хуьлда аьлла ара суна, хӀунда аьлча вай гӀала цӀанъеш ара а белла, тӀехь гӀа Ӏуьйгуш бу уьш. Даиман гӀо дан деза, цӀанъян еза аьлча, массо а меттехь дакъа а лоцуш, субботникаш еш, гӀо деш, шайн гӀала езар, шайн мохк безар гойту цо. Вай кхоччуш Рамзан-Хьаьжас елла поручени яра, хӀара тайпа субботникаш даим е аьлла. ГӀалара бахархой, массо а организацехь верг ша дехьа-сехьа вара аьлла ца Ӏаш, массо а ара а волий, дакъа а лоцуш, цӀанъеш хьабоху, цундела арара туристаш вай долчу баьхкича, гӀала цӀена ю олий, даим дикачу агӀор оценка юьллу цара. Иза вай массара беш болчу белхе мах хадабар ду лакхара. Вай гӀалара бахархошна иштта массарна Дела реза хуьлда аьлла, суна кхин цхьа Ӏовса Дала дукха даха дойла, Дала аьтто бойла.